Segunda parte. Pues después de esta charla con Sara Mesa y Eduardo Lucena, estoy muy feliz porque por fin me he encontrado y vamos a hablar sobre el libro con una escritora con la que pasé muchos meses el año pasado. Ya iremos contando la aventura de cómo pasé yo de este libro de Pequeñas Mujeres Rojas a este, que es más gordo, como veis. He añadido algunas cosas que le faltaban al libro original. Y entonces vamos a hablar de la traducción, pero antes vamos a hablar de la escritora, que te doy la bienvenida, Marta. Muchas gracias. Y vamos a hablar del libro, ¿no? Vale. ¿Yo lo utilizo también o no? Ah, sí, claro. Να τα πούμε και στα ελληνικά, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, περνάμε στο δεύτερο μέρος τώρα, μετά από τη συζήτηση με την Σάρα Μέσα και τον Εδουάρδο Λουθένα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γιατί επιτέλους συνάντησα και βρίσκομαι εδώ για να μιλήσω για το βιβλίο, μια συγγραφέα με την οποία πέρασα πολλούς μήνες πέρυσι, και θα σας διηγηθώ την ιστορία πώς εγώ πέρασα από το βιβλίο Mujeres Pequeñas Rojas στο βιβλίο Μικρές Κόκκινες Κυρίες, το οποίο είναι εμφανώς αρκετά πιο χοντρό, γιατί γέμισα κάποια κενά που είχε το πρωτότυπο. Θα μιλήσουμε για τη μετάφρασή του και τη διαδικασία μετάφρασης, αλλά θα μιλήσουμε και για την συγγραφέα. Καλώς ήρθες, Μάρτα Σανθ. Πάμε να μιλήσουμε για το βιβλίο. Gracias. Muchas gracias por estar aquí esta tarde. Muchas gracias a Constantinos, que ha hecho, supongo, que un gran trabajo. Supongo que sí, pero no puedo asegurarlo. Dicen que sí. Yo voy a creer. Y muchas gracias también a Fotini, que esta tarde se está pegando una paliza grandísima. También quiero mencionar a dos personas del público que para mí son muy especiales. Por una parte, Sara Mesa, que es una de las personas a quien está dedicado este libro. Es una de las Pequeñas Mujeres Rojas, junto con otra escritora española que se llama Edurne Portela. Y también me hace mucha ilusión ver aquí yo hoy a María José Hernández. Martínez. ¡Hoy, Hernández, porras! Martínez. María José, yo me acordaba María José. María José Martínez, que, bueno, con quien compartí muchas cosas hace ya 20 años. Nos encontramos ayer en el Cervantes y salí del ascensor y dije, ¡oh, María José! Y habían pasado 20 años. De un día para otro. Entonces para mí es muy emocionante que ella esté aquí hoy con todos nosotros y con todas nosotras. Los hermanos Marx. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί μας αυτό το απόγευμα. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά τον Κωνσταντίνο, γιατί υποθέτω ότι έχει κάνει μια καταπληκτική δουλειά στη μετάφραση. Δεν μπορώ να το εγγυηθώ, έτσι μου λένε όμως, και θα το πιστέψω. Επίσης η Μάρτα ευχαριστεί και την διερμηνέα, και θέλω να αναφέρω δύο άτομα που βρίσκονται εδώ στο κοινό, τα οποία είναι ιδιαίτερα για μένα. Μία είναι η Σάρα Μέσα, η οποία είναι μία από τις δύο γυναίκες στην οποία έχω αφιερώσει αυτό το βιβλίο. Η άλλη είναι μία Ισπανίδα συγγραφέας, η Εδούρνε Πορτέλα. Αυτές οι γυναίκες είναι μικρές και κόκκινες. Και επίσης θέλω να αναφέρω και την Μαρία Χωσέ Μαρτίνεθ, και όχι Ερνάντεθ, με την οποία μοιραστήκαμε τόσο πολλά, περίπου 20 χρόνια πριν. Την πέτυχα τυχαία χθες στο ασανσέρ του Ινστιτούτου Cervantes και πραγματικά είναι πάρα πολύ συγκινητικό που βρίσκεται εδώ σήμερα μαζί μου. Okay. Bueno, sin perder tiempo. ¿Ya? Ya. Vale. Nada, que como dije antes, he pasado muchos meses con ella a distancia, pero sé que no soy de los Constantinos de su vida el más importante, ¿no? Y entonces
Vamos desde el principio. Apareces en 1995, si no me equivoco. Es la época de la generación X, ¿te acuerdas? En aquella época. Tú no tienes nada que ver con esto. Y luego es la época de la consagración de lo que se había llamado generación de los 80, ¿no? ¿Nos puedes situar un poco tus principios, tu relación con Constantino Bertolo, que yo lo he utilizado mucho en mi tesis? Y nada, de tus inicios, sí, así que te conozca un poco más la gente aquí. Πέρασα λοιπόν μήνες εξ αποστάσεως μαζί με την Μάρτα, όμως δεν είμαι ο πιο σημαντικός Κωνσταντίνος στη ζωή της, αυτό είναι σίγουρο. Ας δούμε λίγο να μας μιλήσει για τα πρώτα της βήματα. Εμφανίζεται το 1995, η γενιά που ονομάζεται γενιά X, και μετά είναι στην ουσία η μετέπειτα γενιά από την γενιά του 80. Και να μας μιλήσει για τις σχέσεις που είχε με τον Κωνσταντίνο Μπερτόλο, τον οποίο και εγώ έχω αναφέρει στην διπλωματική μου, και για τα πρώτα της βήματα ως συγγραφέας. Bueno, en primer lugar diré que ahora el primer Constantino de mi corazón eres tú. Ole. Queda dicho. Sin duda. Y además creo que al Constantino originario tampoco le importaría mucho y lo entendería perfectamente. Él también a su manera muchas veces me ha abandonado a mí. No hay ningún problema. Bueno, como muy bien ha dicho Constantino, mi inicio en la literatura tuvo que ver con la aparición de esta persona, de este personaje ya dentro de lo que sería el campo de la literatura española, que se llama Constantino Bertolo, que fue mi profesor. Fue mi profesor allá por el año 1990, cuando yo era estudiante de la Escuela de Letras de Madrid. Entonces Constantino era profesor de lectura crítica, de escritura, y el tercer año él de alguna manera me acompañó en el proyecto de escritura de mi primer libro, que se titulaba El frío. Y nada, yo estaba escribiendo ese libro completamente a mi aire, sin pensar para nada en la publicación, y un día llegó el otro Constantino, no este Constantino, y me dijo: tú no te preocupes, que este libro yo lo voy a publicar. Fue absolutamente inesperado. Yo no esperaba esto en absoluto, con lo cual tuve por una parte esa suerte, pero por otra parte ese vértigo, porque yo en ese momento os prometo que no tenía ninguna intención de que eso saliera fuera, pero salió, y a partir de ahí seguimos. Yo de alguna manera literariamente me construí contra el campo literario de los 80, contra las fórmulas del campo literario de los 80, contra contra el protagonismo de las tramas en la novela, el no darle tanta importancia al lenguaje, a lo que se llama la novela modernista, James Joyce, Virginia Woolf, todas estas cosas, esa especie de obligación de que toda la literatura tuviera una especie de elemento detectivesco que suscitara el interés. Entonces yo me construí un poco contra eso, y al mismo tiempo yo no me sentía identificada con los llamados miembros de la generación X, pues porque yo no tenía una chupa de cuero, yo no montaba en moto, yo no era una chica mala, ni quemaba las noches de Madrid. Quemaba las noches de Madrid de otra manera, pero no de esa, ¿no? Entonces, en realidad yo siempre me he sentido muy incómoda desde el punto de vista generacional. Acabo ya. Y solo un poco más tarde me he encontrado más cómoda al coincidir en la literatura, pues con Sara, con Edurne, con mujeres más jóvenes que yo. No mucho. Un poco. Perdón. Λοιπόν, είναι αλήθεια ότι το ξεκίνημά μου, η αφετηρία για το λογοτεχνικό μου έργο ήταν
η εμφάνιση ενός συγκεκριμένου προσώπου, του Κωνσταντίνου Μπέρτολο, που ήταν καθηγητής μου το 1990, όταν ακόμα φοιτούσα στην Σχολή Φιλολογίας της Μαδρίτης. Ο καθηγητής αυτός, ο Κωνσταντίνο Μπέρτολο, ήταν καθηγητής λογοτεχνίας, κριτικής λογοτεχνίας κτλ. Και περίπου στο τρίτο μου έτος, εγώ ξεκίνησα να γράφω το πρώτο μου βιβλίο που είχε τίτλο Ελφρίο, το κρύο στα ελληνικά, και εκείνος με συνόδευσε σε αυτή τη διαδικασία συγγραφής. Εγώ λοιπόν έγραφα μόνη μου, ήσυχη, το βιβλίο, χωρίς να σκέφτομαι καθόλου την πιθανότητα να το δημοσιεύσω. Και μία μέρα έρχεται ο άλλος Κωνσταντίνος και μου λέει ότι μην ανησυχείς καθόλου, εγώ αυτό το βιβλίο θα το δημοσιεύσω. Αυτό ήταν κάτι ανέλπιστο για μένα. Από τη μία ήταν μια τεράστια τύχη, από την άλλη μου δημιούργησε τρομερό ήλιγκο, γιατί ποτέ δεν θα το περίμενα. Και έτσι αυτό ήταν, ας πούμε, το λάκτισμα με το οποίο ξεκίνησε η λογοτεχνική μου καριέρα. Και πρέπει να ομολογήσω ότι εγώ δημιούργησα την συγγραφική μου προσωπικότητα κάπως σε αντίθεση με τους σύγχρονους λογοτέχνες της εποχής μου, του 80 δηλαδή, και το λογοτεχνικό πλαίσιο της εποχής. Δηλαδή, όλος αυτός ο πρωταγωνιστικός ρόλος που έχει η πλοκή μέσα στο μυθιστόρημα, το ότι δεν μας ενδιαφέρει πολύ η φροντίδα της γλώσσας, της συγγραφής, όπως για παράδειγμα η σύγχρονη James Joyce, η Virginia Woolf, όλη αυτή η υποχρέωση να υπάρχει μια ιστορία detective μέσα στο μυθιστόρημα. Και δεν αισθανόμουν ότι ταυτιζόμουν με την γενιά X, όπως αναφέρθηκε, γιατί δεν φορούσα δερμάτινα, δεν καβαλούσα μηχανή, δεν ήμουν αλήτησα και δεν έκαιγα κάθε βράδυ, δεν έβαζα φωτιά στη Μαδρίτη. Έβαζα φωτιά κάθε βράδυ στη Μαδρίτη, αλλά με διαφορετικό τρόπο. Και επίσης δεν αισθανόμουν καθόλου άνετη μέσα σε αυτό το λογοτεχνικό πλαίσιο. Άρχισα να αισθάνομαι άνετη με τη συγγραφή πολύ πιο μετά, όταν γνώρισα νέες συγγραφείς, όπως η Σάρα Μέσα και η Εντούρνε, που σας ανέφερα πριν. Bueno, ya te conocemos un poco mejor. Lo que he dicho. Bien, ya te conocemos un poco mejor. Antes de entrar en nuestro libro, no disponemos de mucho tiempo, una curiosidad. Creo, hemos dicho que apareces en las letras con tu primera novela en 1995. Y luego, en 2010, sacas tu primer libro de poesía, ¿es verdad esto o me estoy equivocando, no? Vale, y entonces te quería preguntar, ¿por qué has seguido el camino inverso? Que quiero decir que un montón de escritores en España en aquella época, Montalbán, Julio Llamazares, Félix de Azúa, luego Manuel Vilas, pasaron de poetas a novelistas por distintos motivos que no es ahora el momento de analizar. Y tú de repente, después de 15 años en la novela, sacas tu primer libro de poesía. Entonces me pareció curioso esto. Δεν πρόλαβα να σημειώσω όλους τους συγγραφείς. Θα τα πω εγώ. Τώρα λοιπόν σε γνωρίζουμε σιγά σιγά κάπως καλύτερα. Δεν έχουμε πολύ χρόνο. Μια τελευταία πορεία πριν περάσουμε στο βιβλίο. Εμφανίζεσαι για πρώτη φορά στον κόσμο της λογοτεχνίας το 1995 με το πρώτο σου βιβλίο. Και ξαφνικά το 2010 δημοσιεύεις την πρώτη ποιητική συλλογή σου. Είναι αλήθεια αυτό ή κάνω λάθος? Θέλω να μας μιλήσεις λίγο για αυτή την αντίθετη πορεία την οποία έκανες. Οι περισσότεροι, πάρα πολλοί μάλλον, συγγραφείς στην Ισπανία, όπως ο Φελίξ de Azúcar, ο Εμμανουέλ Βίλας. Félix de Azúa. Félix de Azúa, Montalbán, Julio Llamazares. Και μεταξύ άλλων, πρώτα έγραψαν ποίηματα και μετά πέρασαν στο μυθιστόρημα. Εσύ έκανες το αντίθετο. Γράφεις ένα μυθιστόρημα και 15 χρόνια μετά δημοσιεύεις ποιητική συλλογή. Bueno, esta pregunta me encanta y podría estar contestándola 1 hora y media. Ah, venga. Aproximadamente. Yo empecé a escribir cuando era una niña salvaje y fiera. Yo escribía poemas o no sé qué. Claro, cuando tenía 5, 6, 7 años, yo escribía cosas raras en los cuadernos. Oía en mi casa poesía y yo hacía cosas semejantes. Mi primer poema que encontré en un cajón de mi madre se titula Valentina, tienes nombre de traidora. Misterios, pero yo escribía esas cosas y escribía lo que me daba la gana y me salía, ¿no? Y luego pues tuve la desgracia de que esa fiereza y esa especie de salvajismo auténtico de esa poesía a mí me abandonó hasta el año 2010, en que regresó otra vez
y regresó en forma de un libro muy, creo que extraño, que se titula Perra mentirosa. Pero yo estuve sin escribir poesía décadas. Y lo que yo necesitaba escribir durante esas décadas no eran poemas, eran otros textos, eran textos híbridos, eran otro tipo de búsquedas que me llevaron más por el camino de la narración. Pero yo creo que esa impronta poética y esa especie de idea de que el lenguaje es una iluminación de la realidad no me ha abandonado nunca. Λοιπόν, λατρεύω αυτή την ερώτηση, θα μπορούσα να την απαντώ περίπου για 1,5 ώρα ακριβώς. Ξεκίνησα να γράφω ποίηματα όταν ήμουν πολύ μικρή, όταν ήμουν μια άγρια νέα κοπέλα, μικρό κοριτσάκι. Έγραφα ασυνάρτητα πράγματα, περίεργα πράγματα συνέχεια, όταν ήμουν 5-6 ετών, για διάφορα πράγματα. Το πρώτο ποίημα που βρήκε η μαμά μου πρώτη φορά σε ένα σιρτάρι είχε τίτλο «Βαλεντίνα, έχεις το όνομα προδότριας». Και είναι ένα μυστήριο γιατί έγραψα αυτό το ποίημα. Έγραφα ό,τι ήθελα, πραγματικά. Αισθάνθηκα όμως ότι αυτή η αυθεντική αγριότητα που με χαρακτήριζε τότε σιγά σιγά με εγκατέλειψε μέχρι που με ξαναβρήκε το 2010 με την ποιητική συλλογή που έχει όνομα Perra mentirosa, δηλαδή σκυλή ψεύτρα, ψεύτρα σκύλα μάλλον. Και μετά πέρασαν δεκαετίες για τις οποίες δεν έγραφα καθόλου ποίηματα, γιατί είχα ανάγκη να γράφω άλλου είδους κείμενα. Υβριδικά κείμενα τα οποία με οδηγούσαν προς τον δρόμο της αφήγησης περισσότερο. Και πάντα όμως με διακατέχει αυτή η ιδέα ότι η χρήση του λόγου και του λεξιλογιού φωτίζει την πραγματικότητα και νομίζω ότι αυτό το χαρακτηριστικό ποτέ δεν με εγκατέλειψε. Bien. Magnífico. ¿Estos poemas se pueden leer en alguna parte? No, tus primeros. No. Τη ρώτησα αν μπορώ να έχω τα πρώτα της ποίηματα και όχι, τα έχει καταστρέψει μάλλον. Valentina. Τη Βαλεντίνα. El cajón de mi madre. Hay que asaltar el cajón de mi madre. Πρέπει να διαρρήξουμε. Πρέπει να διαρρήξει λοιπόν τα συρτάρια της μητέρας της. Bien, vamos a entrar en Pequeñas Mujeres Rojas. Es el momento de dar las gracias a Aspasia Kabili, Aspasia la editora de Carnívora, bueno, ex estudiante y amiga para siempre, muy querida. Yo había tenido noticia de este libro porque se había comentado mucho. Recuerdo que estábamos con Aspasia en la Feria del Libro de Salónica el año pasado y se acerca un señor ahí en Salónica que lee mucho literatura española y le dice a Aspasia, tienes que traducir Pequeñas Mujeres Rojas. Y yo estoy al lado y dice, ese señor lo está haciendo. Y nada, me metí en la lectura de este libro fascinante. Y lo primero que te quiero pedir es que nos digas qué es este libro, primero, y luego vamos a pasar en cosas más particulares. Θα περάσουμε τώρα στις μικρές κόκκινες γυναίκες. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά την Ασπασία Καμπίλη από τις εκδόσεις Καρνίβορα, η οποία είναι πρώην φοιτήτρια και αγαπητή φίλη για πάντα. Εγώ είχα μάθει για αυτό το βιβλίο, για την κυκλοφορία του, και θυμάμαι μάλιστα πέρυσι στην Διεθνή Έκθεση Βιβλίου της Θεσσαλονίκης που ήμασταν εκεί με την Ασπασία, όταν μας πλησίασε κάποιος και μίλησε για αυτό το βιβλίο και είπε στην Ασπασία, πρέπει να το μεταφράσετε οπωσδήποτε. Και εκεί του είπε η Ασπασία, εγώ ήμουν δίπλα, και του είπε, αυτός ο κύριος εδώ αυτή τη στιγμή κάνει αυτή τη δουλειά, το μεταφράζει. Διάβασα λοιπόν αυτό το συναρπαστικό βιβλίο και πρώτα απ' όλα, πριν περάσουμε σε λεπτομέρειες, θα ήθελα να μας πεις τι ακριβώς είναι αυτό το βιβλίο. Bueno, en primer lugar quiero agradecerle a Aspasia y quiero deciros que aparte de la broma del principio de que, claro que voy a entender yo, el libro es una belleza. Es un libro bellísimo, la portada... Sin todo esto. Sin todo eso no importa. El paratexto, es una edición que a mí me parece hermosísima y así se lo dije ayer a las editoras, a Cristina también, que anda por allí y me ha acompañado en algunos momentos. Respecto a qué es este libro, yo qué sé, no
Empezamos bien. No sé, pero sí sé. Soy un poco mentirosa. Sé que siempre sabes. Soy una perra mentirosa. Yo creo que a mí este libro nace de mi inquietud ante la posibilidad de que el discurso sea violento, en sí mismo violento. Ayer lo comentábamos en la terraza del Cervantes. Yo cuando hablo de la violencia del discurso no hablo de los asesinatos que se cuentan, no hablo de un secuestrador de niños que los despelleja y los entierra semivivos, no, yo no estoy hablando de estas cosas. De lo que estoy hablando es como a veces, por ejemplo, el discurso que se articula para contar, para hacer el relato de la memoria de un país, de la memoria de una familia, puede ser intrínsecamente violento. Hablar de una Rosa en la época de la hambruna y la represión franquista puede ser un acto de violencia. Así lo explicaba la poeta española Ángela Figuera Aymerich. Eso es violencia. Entonces, Pequeñas Mujeres Rojas nace de esa violencia que yo percibo respecto al discurso de la memoria y de otra violencia muy particular y muy reconocible en nuestros tiempos, que es la que se ejerce contra el cuerpo de las mujeres a través de la estilización del discurso con que se cuenta esa violencia. La violencia contra el cuerpo de las mujeres genera morbo, genera deseo turbio, genera hay una inquietud que está muy asentada en nuestro imaginario. Entonces, este libro nace de la percepción de esas violencias discursivas que desde mi punto de vista están muy vinculadas a ese renacimiento pavoroso de la ultraderecha en toda Europa y en todo el mundo. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω και πάλι την Ασπασία για αυτή την πανέμορφη έκδοση και πέρα από την αρχική πλάκα ότι εγώ δεν καταλαβαίνω τίποτα από αυτά που γράφει το βιβλίο στα ελληνικά, πραγματικά το εξώφυλλο είναι πανέμορφο. Ευχαριστώ λοιπόν Ασπασία, θέλω να ευχαριστήσω και τη Χριστίνα η οποία με συνόδευσε αρκετά αυτές τις μέρες. Τώρα, στην ερώτηση, τι είναι αυτό το βιβλίο? Ξέρω εγώ. Δεν ξέρω και ξέρω παράλληλα, είμαι κι εγώ μια ψεύτερα σκύλα. Αυτό το βιβλίο γεννιέται μέσα από την ανησυχία μου για την δυνατότητα που υπάρχει ο λόγος να είναι βίαιος. Και αυτό το συζητούσαμε και χθες στην ταράτσα του Ινστιτούτου Θερβάντες. Όταν λέω ότι ο λόγος και οι λέξεις μπορεί να είναι βίαιες, δεν αναφέρομαι στην ιστορία, για παράδειγμα, μιας δολοφονίας ή ενός απαγωγέα ο οποίος απαγάγει παιδάκια και τα θάβει ζωντανά. Όχι. Μιλάω για τα συγκεκριμένα παραδείγματα. Όταν ο τρόπος με τον οποίο αρθρώνεται αυτός ο λόγος έχει να κάνει με την ιστορία μιας συλλογικής μνήμης και μπορεί έτσι να είναι βίαιος. Το να μιλήσεις για ένα τριαντάφυλλο μέσα στο πλαίσιο της φραγκικής καταπίεσης στην Ισπανία μπορεί να είναι βίαιο. Και αυτό το λέει μάλιστα πολύ όμορφα μια ποιήτρια, η Άγχελα Φιγκέρα Αϊμερίτς. Επομένως, οι μικρές κόκκινες γυναίκες γεννιούνται από αυτήν την βία, η οποία έχει να κάνει με την ιστορική μνήμη, αλλά πολύ πιο συγκεκριμένα και με περισσότερο εμφανή τρόπο έχει να κάνει με την βία η οποία επιβάλλεται στο γυναικείο σώμα μέσα από το στιλιζάρισμα αυτού του έμφυλου και βίαιου λόγου. Η βία πολύ συχνά κατά των γυναικών προκαλεί έξαψη, είναι λάγνα, είναι διεστραμμένη και από εκεί νομίζω ότι υπάρχει και μία σύνδεση με την έξαψη ανάδυση που παρατηρείται της ακροδεξιάς στην Ευρώπη αλλά και σε όλο τον κόσμο επίσης. Qué bien lo has traducido todo, fenomenal, sí. Muy bien, sí, estupendo. Y además de una gran traductora, es una estupenda actriz, porque cambia el tono y yo lo percibo. Es eso, sí, de eso se trata. Θα μάθει ελληνικά.
Είπε λοιπόν ότι είναι και καταπληκτική ηθοποιός, γιατί ακριβώς με τις χειρονομίες εκείνη καταλαβαίνει, αν και δεν ξέρει λέξη στα ελληνικά, τι λέει η διερμηνέας μας, και είναι αλήθεια αυτό. No podemos revelar muchas cosas sobre la novela. Por ejemplo, me gustaría que comentáramos un poco los personajes, pero no sé si lo puedes hacer sin revelar secretos, o sea, un poco hablar de Paula, hablar de Luz, hablar de Zarco, porque tiene este papel secundario en esta novela, cuando era el protagonista en otras novelas anteriores. Me gustaría así un poco que nos hablaras, repito, dentro de los límites de lo posible y sin revelar muchas cosas, ¿cómo surge la figura de Paula, esta mujer joven que va a un pueblo para un determinado trabajo y se involucra tanto con la gente allí? La verdad es que es emocionante todo el proceso de la maduración, no sé, de esta mujer desde la página 1 hasta la página 300 y pico, ¿no? Δεν θέλω να πω πολλά για να μην προδώσουμε το βιβλίο. Για παράδειγμα, θα μου άρεσε να μας σχολιάσεις λίγο κάποιους χαρακτήρες, χωρίς όμως να αποκαλύψουμε μυστικά, να μιλήσουμε λίγο για την Πάουλα, τον Θάρκο, που έχει δευτερεύοντα ρόλο σε αυτό το μυθιστόρημα, όταν στα προηγούμενα μυθιστορήματα ήταν ο πρωταγωνιστής, ή για την Λουθ. Θα ήθελα να μας πεις συγκεκριμένα πώς εμφανίζεται ο χαρακτήρας της Πάουλα, που είναι μια νέα γυναίκα, η οποία πηγαίνει σε ένα χωριό για μια πολύ συγκεκριμένη δουλειά. Και τελικά βλέπουμε πώς ξεκινάει και εμπλέκεται όλο ένα και περισσότερο με τους τοπικούς κατοίκους. Και πραγματικά είναι πολύ συγκινητική όλη αυτή η διαδικασία ορίμανσης της Πάουλα. Bueno, vamos a ver. Lo primero que tendríamos que comentar es que esta novela cierra una trilogía. Es una novela que se puede leer de una manera autónoma, la historia tiene sentido en sí misma, no hay necesidad de leer las novelas anteriores para entender lo que sucede en esta, pero claro, Paula es un personaje que aparece por primera vez en una novela titulada Black, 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 y Paula es la mujer resentida, la mujer dolida, que se ha casado con un detective homosexual que no reconoció su homosexualidad hasta que fue muy mayor. También como efecto de la violencia, del miedo. Entonces, ella se siente una mujer estafada, ella se siente una mujer poco atractiva, se siente una mujer poco deseable, pero en realidad es atractiva, en realidad es deseable, y en realidad lo que es tremendamente empática con la realidad, con el entorno que le rodea, y sumamente inteligente. Sumamente inteligente para todo lo que no se refiere a su vida personal. Puede ver lo que sucede en otros lugares, puede entender, puede atar los cabos, pero sin embargo es bastante torpe para comprender su afectividad y los ojos que la están mirando o quien la está fiscalizando, quien se está aprovechando de ella. En ese sentido es una mujer muy torpe, ¿no? Entonces, Paula surge en esa novela detectivesca porque Zarco es un detective anómalo, Zarco es un detective sin ninguna capacidad para resolver misterios, y Paula es, por decirlo de algún modo, su toma de tierra. Luego digo otra cosa. ¿Su toma de tierra? Sí, lo que le conecta a la realidad. Sí. Το πρώτο που πρέπει να πούμε είναι ότι αυτό το μυθιστόρημα είναι το κλείσιμο μιας τριλογίας. Μπορούμε να το διαβάσουμε από μόνο του, με αυτόνομο τρόπο, βγάζει από μόνο του νόημα, χωρίς ανάγκη να διαβάσουμε τα υπόλοιπα προηγούμενα δύο. Όμως η Πάουλα εμφανίζεται για πρώτη φορά σε ένα μυθιστόρημα που έχει τίτλο Black, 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 και είναι
η πικραμένη και πονεμένη γυναίκα ενός ομοφυλόφιλου detective, ο οποίος δεν παραδέχθηκε την ομοφυλοφιλία του μέχρι που ήταν πολύ πολύ μεγάλος, και αυτό λόγω της βίας και του φόβου. Νιώθει λοιπόν εξαπατημένη, νιώθει ότι δεν είναι ελκυστική, ότι δεν είναι επιθυμητή. Αυτά όμως όλα δεν είναι αλήθεια. Και αυτό που χαρακτηρίζει την Πάολα είναι η τρομερή της ενσυναίσθηση για το περιβάλλον της και για την πραγματικότητα, και επίσης ότι είναι ιδιαίτερα ευφυής. Ευφυής όχι για την δική της τη ζωή, αλλά γιατί μπορεί να καταλάβει τι συμβαίνει γύρω της. Είναι αδέξια όμως με την προσωπική της ζωή, δεν μπορεί να καταλάβει εύκολα ποιος την παρακολουθεί, ποιος την ψάχνει, ποιος την εκμεταλλεύεται. Ο Θάρκο λοιπόν είναι ένας detective ο οποίος δεν είναι, ας πούμε, φυσιολογικός, γιατί δεν έχει καμία ικανότητα έρευνας αυτή που έχουν οι detective. Η Πάολα όμως τον γιώνει, είναι σύνδεσή του με την γη. Y ahora prepárate. Ánimo. Entonces, son 3 libros. En el tercer libro, que es el que aquí nos importa, hay una voz principal, porque es la voz que organiza todos los materiales, que es luz. Luz, como Fotini. Entonces, Luz lo que hace es hablar a Zarco. Luz le cuenta la historia a Zarco, pero Zarco está ausente. Y su ausencia es una ausencia significativa, y es una ausencia por la que Luz lo culpabiliza. No estás, no estás, no estabas. En esa estructura narrativa también están interpoladas, entremetidas, las cartas que durante un periodo de tiempo Paula le manda a Luz. Por eso Luz conoce la historia. Entonces, hay un juego de voces que rebotan en otras voces, y en esta novela pues son Luz, el destinatario Zarco, las cartas de Paula, pero eso juega con las novelas anteriores también, porque en la inmediatamente anterior, que es la segunda de la trilogía, el único que habla es Zarco. Zarco, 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 no para de hablar, no para de hablar, no para de hablar. Y se pasa toda la novela buscando a Paula, que no aparece por ninguna parte en la segunda novela. El fantasma de la segunda novela es Paula, que se materializa, por decirlo de algún modo, en la tercera. Y en la primera, que era Black, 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 aparecen los 3. Está Luz, está Zarco y está Paula. Entonces, hay como un palimpsesto entre las 3 novelas que no tiene nada que ver con la trama, pero sí que tiene que ver con las voces. ¡Ánimo! Con el palimpsesto mismo. Palimpsesto. Ένα παλίμψιστο. Παλίμψιστο. Ok, aprendo palabras yo también. Παλίμψιστο. Okay. Λοιπόν, πρόκειται για 3 βιβλία, όπως είπαμε. Αυτό είναι το τελευταίο της τριλογίας, το Μικρές Κόκκινες Γυναίκες, και αυτό μας ενδιαφέρει σήμερα. Σε αυτό το βιβλίο υπάρχει μια κυρίαρχη φωνή, η οποία οργανώνει όλα τα υπόλοιπα στοιχεία. Αυτή είναι η φωνή της Λουθ. Λουθ στα ισπανικά σημαίνει φως, άρα θα μπορούσαμε να τη λένε φωτεινή, ας πούμε, στα ελληνικά. Η οποία Λουθ μιλάει στον Θάρκο συνέχεια και του εξιστορεί την ιστορία. Ο Θάρκο όμως απουσιάζει εξ ολοκλήρου στο βιβλίο. Και αυτή η απουσία του έχει μεγάλη σημασία, γιατί η Λουθ τον κατηγορεί, ακριβώς το ότι είναι απόν. Και μέσα στην αφηγηματική αυτή δομή περιέχονται επίσης τα γράμματα που στέλνει για μεγάλο χρονικό διάστημα η Πάολα στη Λουθ, και γι' αυτό η Λουθ γνωρίζει όλη την ιστορία. Επομένως, υπάρχει αυτό το παιχνίδι των φωνών, οι οποίες εκφράζονται μέσα από άλλες φωνές. Έχουμε την Πάολα που γράφει και λέει την ιστορία στη Λουθ, και η Λουθ μετά, η οποία μιλάει σταμάτητα στον Θάρκο. Στο δεύτερο βιβλίο της τριλογίας μιλάει μόνο ο Θάρκο, μιλάει όλη την ώρα, και σε όλο το μυθιστόρημα ψάχνει απεγνωσμένα την Πάολα, η οποία όμως δεν εμφανίζεται. Το φάντασμα του δεύτερου μυθιστορήματος είναι ακριβώς η Πάολα. Στο πρώτο μυθιστόρημα της τριλογίας, το Black, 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 είναι παρόντες και οι 3, και η Λουθ και ο Θάρκο και η Πάολα. Και υπάρχει αυτό το πολύ ψιστό στην απλοκή και των 3 βιβλίων, το οποίο δεν έχει να κάνει τόσο με την πλοκή την ίδια, αλλά με αυτές τις φωνές και το παιχνίδι μεταξύ τους.
Bueno, ya no contamos nada más sobre la novela, la continuación en el propio libro. Ya es el momento de contar mis penas de traductor, si me permite. Y bueno, ya lo estuvimos discutiendo anteayer con Marta. Sabía que tanto en Atenas como en Málaga, en la Universidad de Málaga, yo intenté averiguar si lo he hecho bien o mal con las notas. En este caso no al pie de página, porque la editorial Carnívora tiene una política particular de poner las notas, pero bueno, están en el margen. Entonces, todos esos papelitos me sirvieron en Málaga para intentar averiguar si las notas que yo he puesto, intentando informar al público griego de ciertas cosas que considero que las ignora al tratarse de una novela que habla de la realidad de otro país. Entonces, en Málaga descubrí, casi asustado, que muchas de las cosas que yo consideraba que el público lector español domina, pues no. Entonces me gustaría que habláramos un poco de Catalina, del Carnicerito de Málaga, y en general hablar de todos esos culturemas, de todas esas referencias culturales, porque yo creo, sinceramente, y con esto cierro mi intervención, que tienes que sacar una nueva edición de tu novela en español, utilizando mis notas. Que, por cierto, ya que hemos hablado de Aspasia, decir que al principio yo tenía también siempre la traducción al italiano. La colega italiana utiliza 27 notas, yo me pasé, puse 80 y pico, y luego Aspasia empezó a cortar y se quedaron en, me parece, 67 por allí, ¿no? Bien, termino. Λοιπόν, πέρα από το βιβλίο, το οποίο θα το γνωρίσετε καλύτερα όταν το διαβάσετε, ας μιλήσουμε τώρα λίγο για τα πάθη του μεταφραστή. Χθες συζητήσαμε με την Μάρτα και είπαμε ότι τόσο στην Αθήνα όσο και στο Πανεπιστήμιο της Μάλαγα, εγώ προσπάθησα αρκετές φορές να εξακριβώσω αν έκανα καλά με όλες αυτές τις σημειώσεις του μεταφραστή που έχω συμπεριλάβει στο βιβλίο, οι οποίες μάλιστα βρίσκονται στο περιθώριο, γιατί οι εκδόσεις Καρνίβορα ακολουθούν μια συγκεκριμένη πολιτική για τις σημειώσεις του μεταφραστή. Και όλα αυτά τα post-it λοιπόν που βλέπετε εδώ με βοήθησαν να καταλάβω αν ήταν σωστή η επιλογή των σημειώσεων, γιατί αυτό που ήθελα να κάνω ήταν να βοηθήσω το ελληνικό κοινό να καταλάβει πράγματα που θεωρούσε ότι τα αγνοεί, δεδομένου ότι μιλάμε την πραγματικότητα μιας άλλης χώρας. Και στη Μάλαγα δυστυχώς ανακάλυψα ότι την πλειονότητα των πραγμάτων που εγώ θεωρούσα ότι το ισπανικό αναγνωστικό κοινό θα ήξερε, δεν τα ήξερε. Και ας μιλήσουμε λοιπόν για την Καταλίνα, για το Καρνεθίτο της Μάλαγα και για τις πολιτισμικές διαφορές που υπάρχουν. Αν και εγώ πιστεύω ακράδαντα ότι η Μάρτα πρέπει να κάνει μια καινούρια έκδοση στα ισπανικά αυτή τη φορά, χρησιμοποιώντας τις σημειώσεις μου. Ήμουν σε επαφή με την συνάδελφο που έκανε την επιμελητή την ιταλική μετάφραση, εκείνη είχε μόνο 27 σημειώσεις. Εγώ το παράκανα, είχα περίπου 80 και τελικά η Ασπασία άρχισε να κόβει από εδώ και από εκεί και νομίζω ότι τελικά είναι γύρω στις 67. Bueno, en primer lugar, yo también voy a presentar una petición para que traduzcan al español tu traducción al griego de pequeñas mujeres rojas, porque sin duda las notas podrán orientar a los lectores más jóvenes y a los lectores no tan jóvenes. La otra noche hablábamos, cuando se afronta la interpretación de un texto, podemos perdernos en una brecha que es cultural, una brecha que es de, pues eso, griegos, españoles, franceses, italianos, yo qué sé, japoneses. Hay una brecha que tiene que ver con la cultura, con la propia historia, pero cada vez más yo creo que también existe una brecha generacional. Y creo que en este sentido el tránsito de lo analógico a lo digital
está marcando maneras muy distintas de leer y muy distintas de acercarse a los textos, que yo no diría que son mejores o peores, sospecho que son peores, porque me toca a mí, pero desde luego son distintas, son muy diferentes. La literatura, probablemente en la que nos formamos personas como tú o como yo, pues está llena de palabras. Las palabras, o sea, no ya las historias, las palabras están empapadas de memoria. Las palabras están empapadas de significados que no son evidentes y que te permitan hacer juegos con el lenguaje que van a resonar en personas que compartan contigo códigos. Entonces, el problema es que cuando esa brecha, esa distancia, esos referentes se agrandan tanto, y yo tengo un poco la sensación de que ahora el paso del tiempo es vertiginoso, nos hemos hecho viejos de pronto, porque todo es tremendamente distinto y hay una sociedad nueva que es muy adánica. Es muy adánica, es como si todo lo que sucede por primera vez, y eso nos hace temer incluso que la historia pueda repetirse. Porque yo hablo con chavales y con chavalas, a los que, chicos, chicas, jóvenes, a los que no les importa nada que haya sucedido antes de que nacieran ellos. Dicen, ¿por qué tengo que saber yo esto si esto pasó antes de que...? Entonces, eso es un cambio de mentalidad tremendo, es un cambio de mentalidad radical, ¿no? Y afecta al modo de leer. Tú, yo leíamos quizá sabiendo que las cosas no son literales ni evidentes, que hay que mirar por debajo, hay que levantar la alfombra, que lo más importante de un texto literario muchas veces, ayer lo decía Sara, es lo que no se dice, lo que se intuye, lo que se expresa. Y ahora no hay mucha gente dispuesta a hacer ese esfuerzo. Entre otras cosas porque yo creo que la cultura está muy contaminada por la idea del ocio. La cultura solo se relaciona con el ocio y es un bien utilitario en una sociedad de mercado. Tiene un carácter balsámico, tiene un carácter tranquilizador. Entonces, si la cultura, los libros te ayudan a recordar, si la cultura y los libros te ayudan a mirar desde un lugar incómodo, si te hacen establecer conexiones cerebrales que no sean inmediatas, tú tiendes a desentenderte. Aunque hay gente que se siente muy retada también y muy interpelada, y de hecho yo hay veces que voy a universidades y hablo con jóvenes que me dicen, ¡oh, lo que he aprendido de tu libro! No solamente porque hayan podido disfrutar de la poesía o de la historia del libro, sino porque han buscado los referentes que no conocían. Se han preocupado por saber quién era el carnicerito de Málaga o Catalina, la mujer fusilada con el sonajero de su hijo dentro del bolsillo del delantal. Entonces, creo que en este sentido todavía hay esperanza. Y también creo, y con esto acabo, que claro, si este libro es profundamente político, y yo creo que es un libro profundamente político, no lo es solo porque hable de fosas, porque hable de desaparecidos, porque hable de violencia contra las mujeres, sino que lo es precisamente por la propuesta lingüística que hace. Porque hace una propuesta lingüística que te coloca en otro lugar como lector, que genera contigo un pacto de lectura diferente. Y ese pacto de lectura en los tiempos que vivimos, desde mi punto de vista, es bastante revolucionario. Aunque sea muy antiguo, pero ahora vuelve a ser revolucionario. Ay, perdón. Gracias. Πρώτα απ' όλα νομίζω ότι πρέπει να καταθέσω και εγώ ένα αίτημα ώστε να ξαναμεταφραστεί η μετάφραση του Κωνσταντίνου από τα ελληνικά και πάλι στα ισπανικά, γιατί νομίζω ότι οι σημειώσεις που έκανες θα βοηθήσουν πάρα πολλούς νέους Ισπανούς αναγνώστες, ίσως όμως όχι και μόνο νέους.
Χθες μιλούσαμε για το πώς στην προσπάθειά μας να ερμηνεύσουμε ένα κείμενο, λογοτεχνικό κείμενο, μπορεί κάποια φορά να χαθούμε σε πολιτισμικά χάσματα που έχουν να κάνουν με την ιστορία ή με τον πολιτισμό. Πέρα όμως από τα πολιτισμικά χάσματα υπάρχουν και τα διαγενεϊκά χάσματα και εγώ νομίζω ότι η μεταστροφή από την αναλογική ανάγνωση στην ψηφιακή μας έχει κάνει να διαβάζουμε με διαφορετικό τρόπο και να προσεγγίζουμε τα κείμενα με διαφορετικό τρόπο. Δεν λέω αν είναι καλύτερος ή χειρότερος αυτός ο τρόπος, υποθέτω ότι είναι χειρότερος, τουλάχιστον έτσι νομίζω εγώ. Όμως η λογοτεχνία και η ανάγνωση όπως τη γνωρίσαμε εγώ και εσύ, Κωνσταντίνε, νομίζω ότι οι λέξεις ήταν πάντα εμποτισμένες με μνήμες, με μια σημασία διαφορετική, η οποία δεν ήταν πάντα προφανής. Και μας επέτρεπαν να έχουμε όλα αυτά τα παιχνίδια με τις λέξεις και με τα οποία θα ταυτιστούν άλλοι άνθρωποι με τους οποίους μοιραζόμαστε τους ίδιους κώδικες επικοινωνίας. Ξαφνικά νιώθω ότι γίναμε όλοι πάρα πολύ γρήγορα γέροι, γιατί οι ρυθμοί αυτής της κοινωνίας είναι ηλικιώδεις, πάρα πολύ γρήγορα. Φαίνεται ότι ζούμε σε μια κοινωνία στην οποία όλα συμβαίνουν για πρώτη φορά και έχουμε αυτόν τον φόβο ότι η ιστορία μπορεί να επαναληφθεί. Μιλάω με νέους και νέες παιδιά, οι οποίοι δεν ενδιαφέρονται καθόλου για το τι συνέβη στο παρελθόν, τι συνέβη πριν οι ίδιοι έρθουν σε αυτόν τον κόσμο. Και αυτή η αλλαγή στην νοοτροπία μου φαίνεται ακραία και δραματική, γιατί επηρεάζει τον τρόπο με τον οποίο διαβάζουμε λογοτεχνία. Εμείς όταν διαβάζαμε ξέραμε ότι οι λέξεις δεν είναι κυριολεκτικές, ότι υπάρχουν νοήματα τα οποία δεν είναι προφανή και πρέπει να διαβάζουμε πίσω από τις λέξεις πολλές φορές. Πρέπει να βλέπουμε όχι αυτό που λέγεται, αλλά αυτό που προσλαμβάνουμε με τη διαίσθησή μας. Και νομίζω ότι ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα είναι ότι ο πολιτισμός σήμερα πολύ συχνά συνδέεται με την ιδέα της ψυχαγωγίας. Έχει γίνει ένα χρηστικό αγαθό σε αυτή την κοινωνία της αγοράς που ζούμε, λειτουργεί σαν βάλσαμο, σαν ηρεμιστικό πολλές φορές. Και αν τα βιβλία και η κουλτούρα γενικώς μας βοηθούν να υιοθετούμε οπτικές οι οποίες μας κάνουν να αισθανόμαστε λιγότερο άνετους και άνετες, ή αν μας βοηθάνε να θυμηθούμε κάποια πράγματα ή να δημιουργήσουμε τέλος πάντων κάποιες έμμεσες σκέψεις και συνάψεις στον εγκέφαλό μας, αυτό μπορεί να αποτελέσει μια πρόκληση για πολλούς. Πολλά παιδιά έρχονται και μου λένε: Πω, δεν μπορείς να φανταστείς τι έμαθα διαβάζοντας το βιβλίο σου, λόγω των αναφορών όμως που είχε μέσα, γιατί ενδιαφέρθηκαν αυτά τα άτομα και τις έψαξαν. Ποια ήταν η Καταλίνα, ποιο ήταν το καρνιθερίτο της Μάλαγα. Επομένως πιστεύω ότι ακόμα υπάρχει ελπίδα και αν αυτό το βιβλίο έχει μια βαθιά πολιτική διάσταση, και εγώ πιστεύω ότι την έχει, όχι όμως γιατί μιλάει για αγνοούμενους ή για τους τάφους ή για την βία κατά των γυναικών, αλλά γιατί κάνει μια καινούρια γλωσσική προσφορά. Κάνει μια συμφωνία με τον αναγνώστη, η οποία είναι διαφορετική. Και σήμερα, αν και φαίνεται απαρχαιωμένο αυτό, νομίζω ότι ακόμα είναι επαναστατικό. Bueno, ya lo dejamos aquí. Hay esperanza. Sí. Muchísimas gracias a todas las personas que están aquí. Muchísimas gracias a Fotini por su profesionalidad inmensa. Y nada, gracias a ti. Eres un primor, eres la verdad magnífico tenerte aquí. Sí. Muchas gracias, Constantino. Vale. Muchas gracias a todos. Όπως καταλάβατε, ολοκληρώσαμε. Κλείνουμε με το θετικό μήνυμα ότι ακόμα υπάρχει ελπίδα και σας ευχαριστούμε όλους και όλες που ήσασταν εδώ και ευχαριστούμε πάρα πολύ και την Μάρθα, η οποία είναι καταπληκτική. Και την διερμηνέα. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ.